Muchas veces no tenemos tiempo para jugar con nuestras mascotas porque llegamos cansados, porque no estamos en la casa y qué mejor que regalarles un juguete interactivo para que ellos puedan jugar todo el día. Esto me encanta porque lo prendes y lo persigue por todas partes hasta que finalmente queda cansado. Al principio mi perrito estaba asustado, pero le amarré su toy favorito y con esto perdió el miedo. Los gatitos también se divertirán con esto, es recargable y te lo dejo anclado aquí debajito de mi nombre en el carrito.